Nō te rā nei, ka tāpukengia te tūpāpaku o William McRae ki te awhi mutunga a Papatūānuku. Koia te kaimahi o Te Papa Atawhai i mate mai rā i te aituā waka topatopa i Karikari. I te āwhina rāua ko te kaihautu i te waka topatopa i ngā whānau o te rohe ki te whakaweto i te ahi whitawhita a Hinemahuika. I te marae o Te Pā a Parore i Te Tai Tokerau ka rere ngā karakia whakamutunga mōna, kātahi ka nehua ia ki te rua kōiwi o ōna mātua tūpuna i Waipapakauri.